Светлана Михайловна үс утаҕынан маҥнай утаа дэйбиирдэри, олбохтору, түбүтүөйкэлэри өрөн оҥорор эбит. Кэлин кэнэҕэски ыччатыгар дэйбиир эрэ хаалларар хобдох соҕус диэн санааттан салайтаран, аҕыс утаҕынан өрүүгэ үөрэнэн, дууһата сытан, норуот маастарыгар тиийэ үүммүтэ. Холобура, бу улахан икки үлэлээхпин, ат симэхтэрэ. Онно буоллаҕына, ол таһынан буолана паннолары оҥоробун. Уонна сумочкалары тигэритим, уонна киэргэллэри тигэбин, ити илин кэбиһэрдэригин. Арааһына маннык кыра туохтар киэргэллэри эмиэ тигэбин. Чэ, бэйэм айам туох кэттэн ордук этэллэр да ону атыннык оҥораһатым. Кини коллекциятын киэн туттуута Дьөһөгөй симэҕэ. Бу үлэтэ олоҥхо ыһыахтарыгар дьон сэҥээриитин, сөҕүүтүн-махтайыытын ылыан ылбыттара. Светлана Михайловна инникитин үөр сылгыны симээн, сэлэлии хаамтарар ыра санаалаах. Мин бу чаппарааҕы буллаҕына былырыын оҥорбутум. Сылы быһа оҥорбутум эмиэ. Ыһыах кэнниттэн хаҕалаабытым. 16 сыллаахха ыһыах кэнниттэн хаҕалаан баран былырыын март ыйга хаҥа бүтэрбитим. Почти сылы быһа. Ону даҕаны олох барахпакка эрэ түүннэри-күнүстэри бириэмэ буллум даҕаны истэнэн барарым. Кэнники үлэлиир эйгэтин хаҥатаары кыбытыкка холонон көрөн баран, иккистээн туппатах. Киһи дууһата сытар эрэ дьарыгар санаата-оноото, илиитэ-атаҕа барар эбит диэн санаатын этэр. Улахан соҕус үлэлэри оҥоруохпун баҕарабын. Материал наада миэхэ материал баара буоллар ону-маны оҥоруом этэ. Билим буота били кыра материаллаахпын кыраны эрэ толкуйдуубун. Улахан элбэх баара буоллар атын толкуйдуом этэ. Светлана Михайловна былырыын персональнай быыстапката ыытыллыбыта. Кини бу тэрээһинтэн сүргэтэ көтөҕүллэн, айар аартыга кэҥээн, күннээҕи түбүгү үмүрүйдэр, быыс арыт буллар эрэ тута сүрэҕин кылын таарыйбыт дьарыгынан үлүһүйбүтүнэн барар. Ыстыммытым аҕай олох. Бу төрөөбүт дойдубар дьоннорбор үлэлэрбин көрдөрдүм диэммин наһаа үөрбүтүм кырдьык чахчы. Дьоннор бөҕө кэлбиттэрэ, кэлэн көрбүттэрэ аҕай олох. Онтон наһаа үөрбүтүм олох. Нэһилиэнньэбэ көрдөрүөхпүн баҕарар. Били дьиэҕэ наар истэнэр буллаҕым ким да көрбөт. А так выставка ханара дэбин Покровскайга, куоракка интэхпинэ көрбөттөр булла. Ону былырын ястыммытым. Бу курдук республикабыт үрдүнэн сөбүлүүр дьарыгынан үлүһүйэр төрүт үгэстэри сөргүтэн салҕыыр дьон үксүү дьону-сэргэни үөрдэ турдуннар Карина Семенова, Дмитрий Сергучев, Саҥа күн.